Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 23, kaji 27 kaw na 32 du hkra rai nga ai. Dinghpring jahpai ai Chyum laika sara ni hte Hparishe ni e, nanhte dingnye lu myit dai. Nanhte gaw namtun chya da ai lup ni zawn shinggan maga e tsawm timung, kata e gaw si mat ai ni a n rut n ra hte n san seng ai baw hkumhkra hte hpring chyat rai nga ai. Dai hte maren nanhte gaw masha ni a man e dinghpring ai zawn rai timung, nanhte a kraw kata e masu hkalem ai, n shawp ai amu ni hte hpring nga ai. Dai dinghpring jahpai ai Chyum laika sara ni hte Hparishe ni e, nanhte dingnye lu myit dai. Nanhte gaw myihtoi ni a lup ni hpe gaw shachyaw ai hte, dinghpring ai ni hpe myit dum ai masat hku nna mawn sumli ya ai rai myit dai. Nanhte gaw anhte lama wa ji woi ni a prat e nga pra lai wa taw gaw, myihtoi ni hpe sai jahkaw ai hta anhte n lawm na ga ai wa, ngu myit dai. Shing rai, shanhte gaw myihtoi ni hpe sat kau ai ni a kashu kasha ni re ai lam nanhte nan sakse hkam myit dai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Chyum laika sara ni hte Hparishe ni hpe Yesu mara shagun ai lam anhte na chye lu ga ai. Dai ni na mungga hta e, Madu Yesu gaw kaja jahpai hpai ai, uhpung uhpawng na ningbaw ningla ni a myit kata n san n seng nga ai mabyin hpe madi madun ya sai lam anhte mu lu ga ai. Anhte a prat hta e masha shagu hpe hkrang galaw ya ai myi man, tsun shaga ai lam, galaw sa ai lai ladat ni gaw, anhte a myit kraw kata hta san seng ai, tsawm htap ai lam ni hte bung pre nga ai kun, shing n rai yang gaw, kata kaw amyu mi, bai shinggan kaw gaw amyu mi byin taw nga ai kun ngu ai hpe anhte jep dinglik yu na matu, ndai ja chyum mungga gaw anhte hpe e sadi jaw nga ai rai nga ai. Dai re ai majaw gaw, anhte a myit kraw kata kaw nna magaw taw nga ai tinang a shut ai mara hpe makoi magap na matu shakut taw nga ai myit, kaga masha ni hpe mara n lu raw ya ai myit nga nna, myi ru tsampu re ai myit gaw masha hpe grai myit kahtet hpu ba shangun nga ai. Dai majaw gaw, anhte a myit kraw kata hta e simsa ngwipyaw nna, tsawm htap ai madang kaw tawn da lu hkra shakut shaja let, Karai Kasang kaw na chyeju atsam ni hpe hpyi la nga ga law.